Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik.gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik Ussisaat, Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures, Bank Nordik. Anuukkut tamassi tikilluaqqigitsi. Timersoqatigiiffiit marluk 60-ikkut naangajalernerani Ilulissani Nuummilu pilersinneqarsimasut unammisut tassaapput B-67 Nuumminngaanneersoq kiisalu I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Immikkoortoq siulleq naligiiffiunikooqaaq. Uanilu eqqaasinnaavarput B-67 semifinalimut angunnikooreerpoq. I-69 semifinalimut angunniassaguni maannakkuminngaanniit B-67 isertitsisinnagu målinik arfineq-marlunnik isertitsisariaqarput. Qanoq iliortariaqassappat? Tassa periarfissat tamaasa atorluartariaqarput I-69. Periarfissaallattaarput soorlu atti takuarput. Måleriangeqattaarpoq uffa periarfissatuani atorluagassani atorluarnerusariaqarlugu. Tamakkua atorluarneqarnerusariaqarput semifinalimut angunniarsariniaraanni. Aap. Tassa maannakkut unammineq aallarteqqippoq. B-67-imi isersimaqqaartut allannguuteqalaarsimapput, tassami Søren Kreutzmann sukkasoorujussuarmik periuseqarluni maannakkut aallartittoq isersimaqqaartinneqarpoq. Sinnerili soorluuna Philip Holmene, Patrick Frederiksen kiisalu Bastian Rosing aamma isersimaqqaarput, målimiittoq allannguuteqarsimanngilaq. I-69-imi isersimaqqaarput Thomas Geisler, Mads Ole Petersen, Atti Frederiksen kiisalu Nukannguaq Frederiksen, målimiittoralugu Mika Olsen Iversen. Naqqinneqaratta qujanaq Mika Olsen Iversen, immikkoortumi siullermi arsarluaqisoq. Ateq aamma taanna immaqa uani immikkoortup aappaani taasaqattaarsinnaassuinnarsivarput. Søren Kreutzmann, Philip Holmene. Søren Kreutzmann måleriaraluarpoq. Mika Olsen Iversenimulli ajornartorsiutaanngitsumik. Nukannguaq Frederiksen Bastian Rosingimik siulliuffigineqarpoq. Bastian Rosing arsalerillaqqissorujussuusarpoq. Mads Ole Petersenili piareersimalluarpoq. Mika Olsen Iversen. Qutsiakkut kia siulliuffigissavaa? Mads Mads Eliasit, målmandi aajuna tunnerluppasilaarluni annerpasippoq. Thomas Geislerip siulliuniarnermini sakattaasimammat frispark B-67-imut. Sandwicheramikku tamakkutut. Aap. Nipaakkallalaarpoq aasiit, arsarneq aasiit sukkatseqqipiluullarpat isiginnaartarfik Ilulissat timersortarfiat nippangaatsiassagunarsivoq. Patrick Frederiksen, Bastian Rosing, Leo Jørgensen piareersimalluarpoq. Aqqalooqaq Møller Lund. Søren Kreutzmann, Bastian, ai, attorpaa, frisparkertussaassapput. Saamimmut, saamimmik isimmitsisartumut. Una periarfissaq toqqaannassagaanni piukkunnartorujussuuvoq, kisiannili aamma B-67-ikkut sungiusarsimassutsikkut assigiinngitsunik pilersaarusiorsimasinnaapput frisparkinut imaattunut ammaariaatsimik immaqa atuisinnaallutik. Philip Holmene frisparkimut toqqaannartumik isertitsivoq, taamaasilluni B-67 marloraartillugu. Juniorit semifinalimi ungasilliartuaaq. Tassa målinut isertitsiniarnitik pimoorunnerusariaqarpaat, maannami semifinalimut angutissagunik arfineq-pingasunik isertitsisariaqalerput. Taama kisianni takusareerparput uani unammersuarnermi holdit piareersarluarsimasut pasinnertut taasinnaasagut immikkoortup aappaani siuariartulertartut. Imaassinnaavoq aamma una taamaattoq aatsaallartipput, paasinarsiumaarpoq. Aqqalooqaq Møller Lund, John Ove Broberg, Nicky Petersen. Taanna aamma ulorianartoq takoqqipparput. Målmandi tikinneqarpat allat arsartut sisamat periarfissinneqassapput. Nallunnguup taanna atortorujussuuaa. Nicky Petersen, Ari Hermann, John Ove Broberg, Julius Motzfeldt. Misiliivoq Mads Ole Petersenili piareersimalluarpoq. Mads Ole ippassaq arsarluarnikorujussuuvoq. Ari Hermann, John Ove Broberg. Ari Hermann. Periarfissarsiuussivoq, iluatsinngilluinnarpaa aamma. Periarfissaq annikitsuaraq, Ari Hermannikkut piffissaq annikitsuaraq. Atorluarsinnaalluarlugu takutilluartareerpaat, taamaaligaluarpoq aamma. Aqqalooqaq Møller Lund, Ari Hermann. Ari Hermann, soorlu takugipput imminut periarfissarsiutillaqqittorujussuusarpoq, imminut periarfissarsitinngikkaangami aamma ilani periarfissarsiulluartorujussuusarpai, taamatut akeqqani saassullugu qaangeriarlugu iluatsikkaangamiuk qaangerlugulu. Mads Ole Petersen, Atti Frederiksen, Thomas Geisleri. Attoqqasikkaluarpaa Thomas Geisleri. Marluuttaliusassimavaat, I-69-ip arsaq tigugaangagu B-67-ip taanna piareersarfigilluarsimarpasippaa. I-69-ip saassusseriarnermini iliuuserisartagaa Ari Hermann. Taamaaligaluarpoq aasiit målmandiullu. Mika Olsen Iversen. Arsarluaqisumik-aasiit annaalluataavippaa. Mads Ole Petersen. Ari Hermann. Nukannguaq Frederiksen, 3 mod 2. Tassa ilaatigut qallunaatut oqaatsit tariasaalaarsinnaasarpagut, tajuminarnerusarmata isikkami arsarnermi ilisimasagut aamma kalaallisut oqaatsivut qallunaatut oqaatsininngaanniit takinerujussuusarmata ilaatigut taamatut Ajornannginnersiorluta oqariasaartarsinnaassagutta ippiginiaqinasiuk Miilu Jensen. Nicky Petersen. Pingasuni marlunnut. Niklas Pedersen iluatsinngikkaa. Miilu Jensen. Miilu Jensen immikkoortup aappaani iserluni isaatitsinngikkaasartorujuuvoq. Suu. Uani aamma takujumaarparput taamaalisoqassanersoq. Minutsit 3 sekundillu 53 ingerlareerput. John Lund Broberg. Miilu Jensen. Miilu Jørgensen ili. Uteriapallulluarpoq. Eqqartorluarsimagunarpaat aamma taanna. Periarfissaqarami atorluaasarami. John Lund Broberg. Bastian Rosing. Aqqaluaq Møller Lund. Niklas Pedersen periarfissarsilluaraluarpoq, qulaasigoorsimasuuguniuk isertissimasinnaagaluarpaa. Tassa målmandip siuartinneranut tamakku ulorianarsinnaasut. Illuatungaani periarfissaq alla ammartarpoq. Kisianni ila målmand siuaqataatillugu saassussisut amerlaninngorsinnaasarput. Tassa I-69 semifinalimi angunniaruni periarfissaq taamatut atorluarnerusariaqarpai. Aap. Bastian Rosing. John Lund Broberg. Philip Holmene eqqissillutik. Ammaanissamik periarfissarsiorput. Misilittagaqassuseq aamma tassani takulluarneqarsinnaavoq. Bastian Rosing iikkamut aporluni annermat arsarneq. Tassa arsaq unitseriaraluarlugu tummartoorlugu. Neriuppunga annerusumik akornutiginngikkaa aammalumi taamaappoq. Ilulissat timersortarfiat pisoqalingaatsiarnikorsuuvoq. Unammiffigissallugu pilluarunnariartuinnarpoq. Oqartussat paasilaarsiuk Aputsiaq Jakobsen. Akersuulluarpoq. Periarfissaq marluk tunniusinnaavaat tuumarmut, tuumarmut tunniusseriarneqartoq. Iluatsinneqanngilaq. Søren Kreutzmann. Philip Holmene. Patrick Frederiksen. Tassa massakkut isikkoqartillugu Nuummiut holdit pingasut. Nallunnguamik imaluunniit Ilulissaninngaanneersumik holdimik ataatsimik ilalerlugit semifinalimut anguteqqapput. Aap. Siorna unammersuarnerit eqqaassagutsigu Paamiormiut Nattoralik aamma takutitsilluartorujussuunikuupput. Ukioq manna maqaasinarput. GM-imut angutinngitsoorsimarpasipput. Søren Kreutzmann. Aamma arsartut siammakalaarput. Siunngitsunik klubbimut peqataaput. Aap. Nuummi klubbiusunut. Minutsit 5 sekundillu 28 ingerlanneqareersut B-67 maannakkut marloriarluni siuaqqavoq. I-69 semifinalimut angunniassaguni målinik arfineq-pingasunik isertitseriaqaleqqavoq. Ilungersortariaqarput. Mika Olsen Iversen, Thomas Glasnerip pinerlioraa. B-67 aamma pissutissaqarluarpoq massakkut eqqissisimaalaarnissamut, arsaq paarinerulaarusullugu ingerlatsisinnaapput, apeqqutaavorli sungiusaasut qanoq piumasaqartigisimassanersut. Periarfissat ammaqattaarput. Mads Ole Petersen iluatsitsinngitsoq, Philip Holmenip, Bastian Rosing, Søren Kreutzmann isertitseriaraluarpoq. Mads Oleli piareersimalluarpoq. Søren Kreutzmann. Aqqaluaraq Mula Lund. Søren Kreutzmann. Tuneraluaqqippaa iluatsinnagu. Målmandi aamma assigiinngissutaat tassani takusinnaavagut. Isikkamik arsallaqqittut. Isikkaminnik aqutsillaqqittut. Suu. Tunniulluarsinnaasarpaat taamaattoq. Aap. Atti Frederiksen. Periarfissarsingajalluinnarpoq. Qaninnerulerpaat tupinnanngilaq I-69-ip qaninnerulertariaqarpai B-67-ikkut qanorluunniit sukkatigigaluarpata suu. Semifinalimut anguniassagunik ilungersortariaqarput nukissat tamakkiivissortut atorlugit. I-69-ikkut paarlaapput maannakkut Leo Jørgensen isertinneqaqqippoq kiisalu Miilu Olsen. Qilaaq attorneqatallammat. B-67. Qilaaq annerpoq. B-67-ikkut massakkut aamma inunnik nutaanik isertitseqqipput. Aqqalooq. John Lund Broberg, Ari Hermann. Leo, iserluarnikorujussuuvoq. Aamma Leo anguniunnermi takutitsilluartunut ilaanikuuvoq. Julius Motzfeldt. Mads Ole Petersen. Frispark, I-69-imut. Minutsit arfineq-marlungajaat ingerlareertut. I-69 semifinalimut angutissagunik måli arfineq-pingasut isertittariaqarpai. Imaannaanngitsumik anguniagassaqarput. Pissartaanerminnut illersuiniartut imaaliallaannaq målinik arfineq-pingasunik ajugaaffigineqarsinnaanngitsut unammivaat. Maannakkut semifinalimut anguniassagunik B-67-ilu isertitsisimassanngippat I-69 arfineq-pingasoraarsimasariaqarpoq. Julius Motzfeldt. Ari Hermann. Mika Olsen Iversen. Mads Ole Petersen. Qutsiakkut Tuumamut. Tunniussaq kusanaraluaqaaq. Tuumap tamakkua iluatsinnerusariaqarpai. Miilu Jensen. Timimut nukittuvoq. Timi marluk apoqqallugu. Suu. Aajuna. Inuusuttunnguit uani unammersuarnermi siuariarsimanerat assut takussaavoq. Holdini tamaginni takutitsilluaqaat. Pinngitsoorani nunanut allanut unammisartuni sungiusaasut maluginiarsimassavaat inuusuttut qanoq siuariartorsimatiginerat. Miilu imaattuuleraangat ataataat timaa aallartarpoq maluginiarpara ilaarsisupilussuulluni. Aap, sungiusaasoqarfimmi ilaavoq ataataa. Jimmy Holm Jensen. Nukannguaq Petersen Frederiksen periarfissarsingajalluinnarpoq. Ari Hermannili aamma taamaaleriaannaavoq Julius Motzfeldt. Uani unamminermi isertitami aappassaat isertillugu B-67 pingasunik isertitaqartippaa. Taamaasillutik I-69-imut semifinalimut anguniarsinnaaneq ajornarnerujussuanngorpoq. Ilungersortariaqavissorput anguniassagunik B-67-imut. B-67-ikkut aamma eqqaasinnaavarput B-67-ikkut uani unammersuarnermi målerfigitinnikinnerpaanut ilaammata una ulloq sioqqullugu målerfigitinnikinnernut ilaapput Nagdlunguarlu B-67-ilu. Thomas Geisler! Iluatsikkuinnarlugu isertippaa kiisami. Thomas Geisler! I-69 ataaseraartillugu isertitsivoq. Qiimmaattaatigissaqaat. Aamma isiginnaartut qiimmakkamik anaanaa pissittaartuinnaavoq. Thomas Geisler inuusuttunnguaq siunissaqarluarpoq aamma. Isikkamik arsarnermiinnaanngitsoq ilisimalernikuuarput. Volleyballimi. Bastian Rosing Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann. Iluatsitsinngitsoorpoq. Team timeout I-69-imut. Team timeout-erneranni aallakaatitsinissat tulliuttut eqqartulaarsinnaavakka maannakkut. Tassa tallimanngorpat unammisaqattaarnerit ingerlateqqinneqalerpata krydskampit ingerlanneqartussaapput, taakkua nalunaaqutaq ataatsimut aallakaatinneqartussaanngillat, ataatsimut pingasunullu unammissussat krydskampit. Taakkuli ingerlasimalereerpata nalunaaqutigiumaarpagut maanngaanniit kikkut ingerlaqqissimanersut. Taakkua aallakaatinneqartussaanngimmata, aallakaatinneqartussaappulli semifinalertut. Nalunaaqutaq tallimanut KNR2-kkut pulje A-mi normu etsinngornikut. Kiisalu pulje B-mi normu toonngornikut. Nalunaaqutaq tallimanut unammiumaarput. Kiisalu nalunaaqutaq arfineq-marlunut pulje A-mi normu toonngornikut, kiisalu pulje B-mi normu etsinngornikut. Semifinalit KNR2-kkut aamma aallakaatinneqarumaarput. Aamma immaqa aaqqissuisut qanoq iliuuseqarfigiumaaraat taakkua krydskampit siulliit naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Ullumikkummi atortorissaarutit toqqaannaq aallakaatitsinissamut tamaasa pigineqarput. Suu, team timeoutit immaqalu unammisunik apersuilaarsinnaanerit ammaffigineqarsinnaajumaarput, taavalu immaqa aamma aallakaatitsineq aallartippat, tallimanngorpat, aaqqissuisuninngaanniit apersuilaarsinnaanerput aamma periarfissaasinnaajumaarpoq. Naliliititsilaarsinnaavugut. Patrick Frederiksen ullumikkut iluatsitsinerliullattaarpoq periarfissanik ataasinnaanngitsumik tunineqarnikuugaluarpoq. Atti Frederiksen. Mads Ole Petersen. Tassa kampeqartarami ataatsimik arsarnerluffissaarujussuarmik. Isumaqarpungalu Patrick ullumikkut taamatut inissisimakannertoq. Kisiannimi suli minutsit 10. Suu. Suu, aappi. Philip Holmene. Ja. Ja. Aqqaluaq Mulalund. Søren Kreutzmann. Christian Rosing. Patrick Frederiksen. Bastiamut. Tunniukkaluaraa Bastiap iluatsingereeraa Mika Olsen Iversen. Aallartitsivoq qutsiakkut. Iluatsilluaraluarpaa Liup ingerlaannaq måleriarsinnaagaluarpaa kusanarluinnartumik Thomas Geislerip niaqquminik Liumut ingerlateqqikkaluarpaa. Aqqaluaq Mulalund siuaqataallattaarpoq. Frispark. Frisparkit sisamassaat I-69-iminngaanniit pilersinneqarput. Philip Holmene. Bastian Rosing. Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann iluatsitsingereersoq. Mads Ole Petersen, Liup iluatsinngikkaa aamma Bastian Rosing, Philip Holmene. Philip Holmene assut aamma ullumikkut saqittaanermigut, tunioraanermigut iluatsilluartumik inissisimavoq. Kukkuivittorujussuusarpoq arsaraangami. Atti Frederiksen periarfissaqarpoq, Søren Kreutzmannilu utipalluppoq. Måleriarusunngippoq ullumi. Aap. Søren Kreutzmann. Philip Holmene eqqissisimakannernerusumik Philip Holmene aamma tassa soorlu Nagdlunguami assersuutigiinnarlugu Carl Lewis eqqissitsisarpoq, Philip Holmene aamma arsalerillaqqippoq, tunioraallaqqippoq. Uani unamminermi aamma arsarluarnerpaatut toqqagaarisaarsinnaassaguni Tupinnarpallaarsinnaanngilaq Philip Holmimik isersimatilluni. Takutitsilluartorujussuusarpoq. Naak måleriaqattaartartuunngikkaluarluni ilimanut assut tunioranikkut assersuinikkullu inissisimalluartarpoq. John Lund Broberg. Inuit nutaat B-67-ip isaatippai. Taakkununngilaavoq inuusuttoq Miilu Jensen. Maqaasilaarpara inuusuttunnguaq. Orluarsisimarpasikkami. Orluarsimarpasikkami aakanna Malik Pedersen. Takutitsilluartaqisoq. Maannakkut immaqa aamma sipaarneqarpoq. Tassa ilamini pialerluni iseriartorami. Taakku passunneqallattaarpoq. Aap, singernera. Nillusaaseqqarpoq. Miilu Jensen. Isertitsingajappoq aasiit. Aamma tunniussimasinnaagaluarpaa Nicky Petersenimut. Nicky Petersen taakani illuatungaa qeqqalluinnaraluarpoq. Atti Frederiksen. Thomas Kastlermornera iluatsinngilaq. Seniortersiisersinnaanermini sakkugilluartarpaa Tuuma Thomas Geisler. Anguniukkamillu aamma arsartarpoq. Julius Motzfeldt. Nicky Petersen. Milu Jensen. John Lue Broberg. John Lue. Eqqissivillutik. Uani unamminermi siuaqqasimaarnertik paariinnarusuttullutisooq. Illugu B-67 arsamik tunioraatigiartarput. Taamaakkaluartoq Julius Motzfeldt ullumikkut isertitaqarnerpaajusoq. Frispark. Kitut nalilerneqarpoq. Tallimassaat I-69 frisparkiliorpoq, minutsit arfineq-marluk suli amigaataapput. Tikli isumaqataanngitsorujussuuvoq. Taamaattumillu immaqa eqqissisarneqaqqaalaassoq. Frisparkit tallimat I-69-ip pilersissimammagit. Dommerininngaanniit nalunaarutigineqarpoq. Tullianiminngaanniit straffi ungasinneq atorlugu B-67 isertitseriassaaq, frisparkilioqqissappat I-69. Minutsit arfineq-marluk. Milu Jensen periarfissarsigalluinnarpoq illuatungaanut. Sukkasumik saassusseriangajalluinnarput I-69. John Lue Broberg, Milu Jensen. Måli arfineq-pingasut I-69 isertinniagassarigamik. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit kiserngoruttoq. Arfinillit sinnilaarlugit. Tassa immaqa oqaasereersinnaanngupajaarparput. Nuummiut holdi marluk. Uani aamma puljemi ingerlaqqimmata. IT-79 kiisalu B-67. B-67. Una unammineq imatut inerneqassappat pulje A-mi normu etsinngortuupput Nagdlunguaq, normu toonngortuullutik Young Guns Futsal Nuuk. Kiisalu pulje B-mi normu etsinngortuussapput B-67, normu toonngortuussallutillu IT-79. Taamaattumik semifinalemi siullermi tallimanngorpat ingerlanneqartussami unammisussaassapput Nagdlunguaq Ilulissat kiisalu IT-79 Nuuk. Semifinalillu aappaanni unammineq imatut inerneqassappat aamma taamaaliartorpasilereerpoq. Semifinalip aappaanni unammissapput B-67 Nuummeersut unammissallugit Young Guns Futsal aamma Nuumminngaanneersut. Bastian Rosing. Philip Holmene. Patrick Frederiksen, Søren Kreutzmann. Bastian Rosing. Atti Frederiksen. Søren Kreutzmann. Isertitseriarsinnaalluaraluarpoq. Iluatsinnagu Mika Olsen Iversenimaassiit. Annaasilluarneratigut taanna pinngitsoortinneqarpoq. B-67-iluunniit ajugaagaluarpat aamma Mika arsarluarnerpaatut toqqagaariaannaavoq. Patrick Frederiksen, Søren Kreutzmann, Søren Kreutzmann, ullumikkut iluatsitsivallaanngilaq. Mika. Iluatsitsinngiffigisat immaqa nungutaarunarpaat. Suu, sipaarsimassapput Patrick Frederiksen kiisalu Søren Kreutzmann semifinali. Taannalu ingerlanneqarpat medaljerniunnerit ingerlanneqarnissaat suli unamminerusussaavaat Mika Olsen Iversen arsarnermik paasinnillaqqinini maannakkut aamma takuteqqammerpaa. B-67 målerpassuarnik siuaqqasimasinnaagaluarpoq aammalu maannakkut annaallugu Mika Olsen Iversen assorsuaq målinik takutitsilluarpoq. Aqqaluaraq Nula Lund. Søren Kreutzmann. Aqqanoreeraluarnartoq iluatsinngimmat hjørne. Tamatumuunakkummi qanoq isumaqatigiissummik atuissappat. Tassani qullassagunarsivaat systemi sorleq atorniarnerlugu. Assa ala, Bastian Rosing. Kusanarluinnartumik isertitseriaraluarpoq målmandimaasiit. Mika Olsen Iversenip annaallualaavippaa. Atti Frederiksen kisimiippoq. Søren Kreutzmann. Aputsiaq Jakobsen. Qasujartulersimasut takuneqarsinnaavoq. Unammisut tupinnanngilaq, ullut pingasut tulleriissinnarlugit unamminerit ingerlanneqaqattaarput, arsarneq sukkasoorujussuarmik illuanit illuanut nikeqattaarsinnaasartoq unamminikuugaat. Tupinnanngilaq arriitsisoqalaassappat. Maannakkut Mads Ole Petersen annersimasoq takuneqaqqaalaarallassammat arsarneq unitsikkallarneqarpoq. Niaqqumigut ippigisaqarpasilluni. Maanna natermut orlunermini natermut. Maanna attorneq sakanneqarnermut kingorna. Mads Ole Petersen kusanartorujussuarmik. Thomas Kastlerimut tunniussigaluarpoq. Thomas Kastler anguniani atorluarlugu. Arsaq ammukanneq niaqormeriartarsinnaasuuguniuk periarfissaq pitsaanerusoq immaqa målip tungaanut aallartarsinnaassagaluarpoq arsaq. Kisianni takutitsilluaqaaq aamma Thomas Kastler pikani pivuutut anguniani atorluarlugu tunisassanngorluartarami. Patrick Frederiksen, Philip Holmene, Søren Kreutzmann, Patrick Frederiksen, Søren Kreutzmann, Patrick pivuujuneroqpasittaraluarami. Uani kaaviiaaqataavoq iluatsinngilluinnarlugulu. Minutsit. Sunnarluniarun tupinnassanngilaq. Minutsit pingasut affarlu. Ala, tassa oqaatsigut oqarsimarilaaraangatta arsartut ilaatigut oqaatigeriikkagut iluatseriasaartarpaat imaassinnaasoq iseqqissaguni iluatsitseriasaartoq. Mads Ole Petersen, Mika Olsen Iversen siuaqataalluni. Siuaqataagaluariarluni uteqqippoq. Ala, målmandip qularinngilluinnarpaa anisussaq. Taamaavinnerpa. Miilu. Julius. Torrassuartumik tuniorateriarlutik misiliigaluarpoq. Mika Olsen Iversen. Thomas Geisler. Målmandi annerpoq. Immaqa nukkilivoq. Tassa arsaq paggannerani aporpasikkamiuk timuanni. Una hutsinnuan tukussaaq. Qasuersaalaarnissamut periarfissaqarpoq. Assammigut målmandi annerpasippoq. Målmandiulluartorujussuusarpoq, B-67-imut aamma pingaarutilimmik inissisimasarpoq. Aqqalooqaq Mula Lund. Ullumikkut unammineq naallugu Aqqalooqaq Mula Lund isersimatinneqarpoq, unamminerit siulliit marluk eqqarsaatigissagaanni Henning Pajari aamma isertinneqallattaartarnikuugaluarpoq. Julius Motzfeldt. I-69-imut indspark. Milo Olsen. Atti Frederiksen. Aammalu unginiagara malillugu Nick Johansen ippassaq aamma isersimangaatsiarnikoq I-69-imi ullumikkut isertinneqanngilaq, immaqa arlaatigut aamma ippigisaqarsimavoq. Julius Motzfeldt. Normillugu iluatseriaraluarpaa. Minutsit marluk sekundillu 16-it qaangiuppata unammineq naammassineqassooq. B-67 pissartaanerminnik illersuiniartut siuaqqapput pingasoraarsimallutik, kinguaqqasut I-69 Ilulissaninngaanneersut. Tassa Nikitik allarniutaasumik unamminermi nutaartaajorluni massakkut unammersuarput. Unammisut aqagu tamarmik unamminngikkallartinneqartussaapput semifinalinut krydskampinut piareersaatisut immaqa. John Lund Broberg sakkortuumik isertitseriaraluarpoq. Aamma uani uagut maluginngitsakkatsinnik unammisut nukkilineeqqanik, annerneeqqanik tupinnassanngilaq pissarsisimassappata, taakkua aqagu suliarineqarsinnaapput. Tassa massakkut holdini tamangajanni seeqqukkut singernikkullu ippigisaqartoq takusinnaavoq. Aap. Ilaatigut holdi ilai ajaappiartortaqalernikuuvoq. Suu. Sapaatip akunneri tamaasa nunani allani unamminissamut piareersaqattaartartut ilisimavaagut. Kalaallit Nunaannili ulluni tallimaannarni massakkut unammersuarnissaq una periarfissaqarpoq. Taamaattumik pissanganarpoq KAK-p sunarpiaruna pilersaarutigigaa divisioniliornissami. Suu, unamminerit amerlanerusut taamaasilluni aamma pilersinneqarsinnaassapput. Futsali siuariartortorujussuuvoq. Nunarsuarmi futsalimi siuarsimangaatsiartunut Kalaallit Nunaat unammileraangami akersuulluartalernikuuvoq. Aamma suli siuaqqilli. Futsali assut nunarsuarmi Kalaallit Nunaanni timersuutit annerpaartaariarsimagunarpaat futsali. Aap. Mads Ole Petersen. I-69 illersuisui taimmassaajuarsinnarput. Minutsi ataaseq sekundillu 14-it qaangiuppata unammineq naammassineqassooq, kiisalu aamma puljekkaarluni unamminerit tamarmiusut aamma naammassineqassapput. Paasikannereersimalerparput maannakkut unammisaqattaarnerni inissinniunnissanut anguniunnernut kikkorpiaat imminnut naapissasut. Bænkimiittup torrallalluinnarlugu jaqummippaa. Philip Holmeni måleriarsinnaagaluarpoq, taamaasiorparluni aamma tunnisaarilaariarluni Philip Holmeni ullumikkut isertitami aappassaat isertippaa. Aamma taannaasinnaariaannaavoq ullumikkut unamminermi I-69-iornermi unammilluarnerpaatut toqqarneqarsinnaasoq. Ilimanarluinnarpoq. Nummer 37. Adi Frederiksen. Patrick Eliasen. Christian Rosing. Måleriarsinnaavoq. Philip Holminuarsinnaavaa, taamaaliorporlu Patrick Frederiksen. Søren Kreutzmannimut, Søren Kreutzmannip isertitseriarnerani arsaq I-69-iminngaanniit anisinneqarsimammat. B-67 sekundini 41-ni kisinngortini periarfissarsiulerpoq 40-nngortuni. Philip Holmene. Søren Kreutzmann. Patrick Frederiksen. Søren Kreutzmann freeqqalluaraluarpoq. Philip Holmene. Patrick Frederiksen isertitsigaluinnarpoq. Assut nammineq oqaluttualaarput. Suu. Aamma kampit ullormut sisamat oqaluttuuffigalugit aamma imaannaanngilaq. Taamaakkaluartoq. Oqarpunga naammagineqarluta aamma. Nuuk Mølgaard amigaataanaraluaqisoq. Suu. Sapinngisanngorput tamaat maanngaanniit oqaluttutut malinnaatitsiniarsarivagut. Philip Holmene. Bastian Rosing. Naavoq. Unamminerit, puljekkaarluni unamminerit naggaserlugit unammisuusut tassaapput siorna pissartaasut B-67. Kiisalu angerlarsimaffimminni Ilulissani, Ilulissat timersortarfiani unammisut aamma ullumikkut akersuutileraluaannartut I-69. Taamaasilluni aalajangerneqarpoq kikkut unammisaqattaarnerit naammassereernerani femminngorniunnissamut kiisalu semifinalimut angunnersut. Philip. Mika Olsen Iversenniusariaqarsimassaaq. Nummer 1, Mika Olsen. Takutitsilluartorujorujussuuvoq Mika. Aamma tupinnarpallaanngilaq. Assorujussuaq målimiilluarpoq. Mika Olsen Iversen soorunami aamma B-67-ikkut ataqqinnillutik toqqagaasoq. Tupiguallaarpasinnagu pattaappaat tupinnanngilaq aamma. Målmandeqataata assileqatigivaat taannguaq. Aap. Nuannerpoq inuusuttunnguanik taama pikkoritsigisunik Kalaallit Nunatsinni isikkamik arsaannikkut ineriartortoqarmat. Ullumikkut qujassinnarluta KNR TV2-kkut tallimanngorpat nalunaaqutaq tallimaninngaanniit unammisut tulliit malinnaaffigeqqitassaagut. Tassaassapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq semifinalimi unammissallugit IT-79 Nuumminngaanneersoq. Kiisalu aamma nalunaaqutaq, takkupallalaariarlugu aana arfineq-marlunut unammiumaarput B-67 Nuumminngaanneersoq unammissallugit semifinalip aappaani Young Guns Futsal aamma Nuumminngaanneersut. Ullumikkut qujanaq. Teknikkimik ilinniarfik Ussisaat, Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures, Bank Nordik. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga, pinnguarlunga nuannaraara.